Multam vobis salutem vertio, amici. Hodie mihi aliud est confidendum. Erravi, why natibus? Alias dixi in lingua latina classica septem qualitates in esse vocalium, sed nuper legi symbolam ab Andrea Calabrese scriptam, qua hic linguistas, dicamus, philologus, planissime exponit linguam latinam classica habere, quinque tantum qualitates vocalium. Ecce vocales linguae latinae classicae: I, E, A, O, U. In praeterita pellicula de vocalibus latinis dixi septem qualitates in esse, quia secundum grammaticos Romanos quinti saeculi sic erat lingua eo tempore, et sic quoque habetur lingua italica hodierna. Ecce qualitates systematis septem vocalium: I, E, A, O, U. Et sane ex lingua Graeca in omnibus temporibus habemus U et U, sed haec pulchra vocalis non est, dicamus, nativa vocalis. Secundo auctor ius symbolae, Andream Calabrese, firi non potest systema quod saepius dicitur, hoc systema ab illo Sidney Allen, qui etiam scripsit librum qui vocatur vox latina, ecceum bellissimum librum, et maximi momenti nobis qui velimus latine more antiquiori colloqui, dicit hominus sunt erratem eo ipso libro, exempli gratia. Allen, hic auctor, Allen, dixit and vocales in esse in lingua classica, sed hoc est falsissimum. And non extat in lingua latina classica, tantum modo in is oribus Angloponis et Germanicis. Et cur firi non potest? Quia linguae romanticae, seu neolatinae, maxime conservatrices linguae hodiernae, quae maxime conservant linguam classicam sunt: lingua sarda, quae in Sardinia etiam hodie audiri potest, et lingua lucana meridiana, quae in Basilicata, seu in Lucania in Italia, inveniri potest. In is linguis, I brevis latina in I est, et U quoque in U. Et hae regiones a Romanis conditae erant, eo ipso tempore classico, tempore linguae latinae classicae, et in sarda lingua, et in lucana lingua, quinque tantum qualitates vocalium sunt: I, E, A, O, U. Et apertae dicuntur E et O. Scilicet in aliis linguis ex latina vulgari natae,
exempli gratia in lingua lusitanica, dacio-romanica, italica, gallica, I brevis in E facta est, et U brevis in O facta est. Haec mutatio non Romae in urbe erat tempore Cicero ipse vero audivit amicum suum, hunc sonum rusticum digentem. Hoc est ex Ciceronis de oratore 3:46. Quare cotta noster, cuius tu illa lata sulpici, non nunquam imitaris ut iota litteram tollas, et plenissimum dicas. Non mihi oratores antiquos, sed messores videitur imitari. Ergo Cicero audit amicum sum cottam, non I brevis sed dicere. Hoc sibi velit mutatio, quae in linguas ex latino sermone vulgari natae, I in est mutatio. In libro Vox Latina, Sidney Allen, scripsit, haec mutatio inter I et necesse est status intermedius. Ille proponit sed non evidentia, ut dicamus, non est huius sonitus. Immo Cicero dixit, tu rustice loquis, rusticus sermo in linguas neolatinas erit, nonne, mutabitur, tu rustice loqueris, et tu non I, sed dicis. Mutatio completa est. Status intermedius non necesse est. Item U in O est mutatio. Non necesse est status intermedius. Hic rusticus sermo vero, saeculo primo post Christum natum, communius auditur, quia in epigrammatis in Pompeiis oppido videmus pro vices, pro administrator, pro columnas, pro uxor, et alia per multa. Quid hoc sibi velit? Sibi velit sermo rusticus, seu sermo minus doctus, habet iam hanc mutatione. U in O, I in E. Non necesse est E et E. Bene ergo, quae est nostra ratio? Nos volumus loqui latine. Videlicet vos me spectatis latine loquentem, et fortas etiam sine subtitulis me intellegere potestis obtene. Sunt qui pronuntiatione ecclesiastica utuntur, per belle locuntur latine, ego gaudio. Alii vero pronuntiatione classica seu restituta uti velit, ego inter hos numerari possum. Dicamus nos velle loqui ut Romani antiqui. Nunc scimus existere tria satis inter se distincta systemata, quibus uti possimus. Ipse alias conieci et proposui systema saeculi quinti post Christum natum. In hoc systemate sunt 7 vocales. Qualitates sunt I, E, A, O, U.
prout in lingua italica odierna. Nimirum hoc est systema tardissimum Romanum quod in linguam italicam mutatus. Si nos ut Cicero ut Caesar ipse natus est Romae, fortas escitis scriptores praeclari Caesar tantum Romanus fuit. Inter omnes Latino scriptores Romanos, nec Cicero, nec Vergilius, nec Terentius, nec Plautus, nemo inter os, natus est Romae Caesar tantum. Quad causa etiam illo tempore Latina lingua est lingua, dicamus, internationalis, est lingua inter nationes, ut hodie quoque est lingua quasi nullius hominis natu, sed lingua docta, erudita, educationis. Ergo si volumus ut Cicero loqui quinque qualitates adhibere debemus, nempe I-E-A-O-U. Sed si nos si fortasse dicitis Luci praefero sicut homines communes loquebantur, fortasse sermo rusticus est, sed sic loqui velim. Bene. Si ut Romani saeculi primi, tu loqui velis, sic ut Romani minus eruditi, et rustici, et peregrini, oscani, exempli gratia, loqui velis, bene, ergo hoc systemate debes uti I brevis in E, U brevis in O, sed non tantum hoc, non licet H litteram pronuntiare, non licet N finalem pronuntiare, nec nasaliter, nec plenissimo, non licet AE dicere, debes E dicere, non licet OI dicere, debes E dicere, non licet AU dicere, debes O dicere. Ec exemplum, sunt ergo tria systemata, quibus uti possimus ut Romani pronuntiamus. Primum est systema Calabrese. Hoc est systema Ciceronis Caesarisque, et sic cum E et O apertis auditur. Saluete Luciusum, et lingua Latina classica loqui cupio. Lingua enim aurea est. Haud pulchrior existit. Multae linguae in mundo sunt, sed anima mea est prorsus Latina. Bene, ergo si ut rustici et minus eruditi, saeculi primi post Christum natum, veritis sic esset. Saluete Lucioso, et lingua Latina vulgari et rustico loqui copio. Lingua enim aurea est. Od pulchrior existet. Multe lingue in mondo sunt, sed anima mea est prorsus Latina. Et si ut Romani eruditi saeculi quinti loqui velitis, sic sit. Saluete Luciusum, it lingua Latina tarda Romana erudita loqui cupio.
lingua enim aurea est. Haud pulchrior existit. Multae linguae in mundo sunt, sed anima mea est prorsus latina. Differentia, seu discriben inter classicissima pronunciationem et quinti saeculi eruditorum, est tantum discrimen inter i et et o et o. Non est magnum discrimen. Ecce, haec tres tantum systemata sunt adivenda, et prorsus non existunt in lingua latina apud Romanos antiquos. Ipse praefero systema Calabrese, praefero vocales Ciceronis, nec esserit mihi, opus erit mihi Paulum mutare sonitus, quos adhibeo, sed momenti est. Praefero ut Catullus loqui latine, ut Cicero, ut Caesar inter multos alios temporum classicorum. Etiam spectandae sunt et audiendae pelliculae amici mei Rapaelis, qui pronunciationibus tribus locutus est in suis spectacelis, nempe pronunciatione systematis Calabrese, etiam systemate Senialem, et systemate dicamus quinti saeculi post Christum natum. Bene, nexus harum pellicularum in descriptione insunt, et quaeso vos commentario vestra infra de his rebus imponite, et sic colloquamur et de his rebus disseremus. Gratias quod spectavistis. Spero commentaria vestra infra imposituros esse vos, et quia oportet nos multum de his rebus disserere. Bene valete. Non bene valete, sed bene valete. Bene valete.